Chisa monchiroro to kurigireria nga by the way masige east ne wate chiro elibata nga litu kolialera ne lie chiro ase ensema yao ne bwate chiro ya Nyamache ne roro ne chiro nake to bwate renda ase ward yaito chiro ya Nyamache usebono ngisegoteba ase mangana trade usase biasara nchase bunge yaito ya Bosongo gaiga ya Kisii County ninje chairman ya trade abanya biasara bonse chichiro echira sama okane kereto to assembly gali ase ward yane echiro ya Nyamache ne rosiri garose tuwe na World Bank chire itira igorwa echaka colleagues na abekira appeal sana gochia semos kesimba because kesa ya kole tu myaka ebere ya yes arenge collection banana collection center akini abanyene ba Nyamache bono bakawa displaced yes egetie kiase bare koneria ebintu byabo bakarusigwo bone ba konerie para asikiranga kire week epikipiki ngo bunero monto kogoro ngwa na appeal gochia somos kesimba atuanchere kwanza a project yeru as a World Bank ever handed over to the county ka handed over to the county to tegerera matakwa y'abantu b'Abanyamache tokonyora abantu b'Anyamache ne chiro batagete tonye customize project yeyo ebe a house business biri matabanyene bagali batatu gunga open air market asaba nanete bakone mitumba bakone chi farm produce chiabo matoka yoko batebi bagocha collecting basimegeti megondo buna lero ya beire meke ande bono to baiti alternative aseba gocha ekora ko no bakoneri so ntubwate shida nkeigo erora se chire ya Nyamache lakini I'm sure umwaka utaraera we will sort the problem out nanda se trade yeyo yes na rigeti besa nkeigo ase budget area erete kitarengo ras masige east ngaliga 5.9 million ngabeka ase chire ku Nyamache Market ine chiro ndatu kuimukebe ya kabere ene na ase ward ya spuna to kwa naiga ena begete 2 million chiro sie modern toilet na 3.9 chiro sie shed asabantu baito ba corner na to kwa naiga icho ya gendre cross it's about 90% complete maybe in a month's time a contractor or is doing a good job na bokonyora ya herire no mo contract ende ya we shed nero tarachaka ya ntebingo chake ne chibesa bakonya kuligia so ase mangana ye biasara usase department ya trade na temile kubeko muki ase budget ebiyonzo kwa ne budget ya ne budget yetu bono tole etwaeteti na begete chichiro munabone ya kiobegi ya gache tutereti I will try kwenye kora echire ningobe kande nkeigo asegete seni gyotanchi yes igonga every sub location chana chire 4 in by the end of my tenure ya 5 years yes mutoka chire chibuata aga shade gose chiro aso montako genda okoro bonjoreri kwaye mweshime wa kirokende nkoira ni maiga ke igore chiro ya Nyamache egata seni Ndizi TV nkyo nkiatarite uchiaria asama tuko amaiga Is it that a public participation ya yanate ko bage okorekana ekero ebengi ya World Bank yanate ko bage korete project rio kwa gachichili gako gera bange ba abonjoli asensebeli batete they were not involved aso bwa gachibi chili kero kende kerengeli kia Kenya ko bage kuligiriwa is it that World Bank ya irete tuwa na ikamwa enyara ko bage kwa gacha World Bank na lengo because ngaki yo no mo musio mo nga lengo lakini gento bagonte bya bamenye ba Nyamache ngelinga ebatebe tunge chire ye kwagacho a modern shed asaba koneria with the time bakaraleko bekwa matoboli bakaraleko tubweko muhumekwa batari involved and bagatepunga chipara chire around the marketplace ngoros kuchire cyo cabros so they thought it's a good thing ekerebona baranga ya agachi baga yabere buna chirum naliba acha kweboli ngayibona togo chikoneri egatware problem so isoko gandororo ebagote binga what we were told kiale korosigwa negento keroje bono ega ebire bintu bibere tofauti na kitoro na kinga sogo osebora ibwane usana nando gusaba kwa nengolinga ti togo force abantu ba adopt egento batatageti into etole leaders to ko represent keliba agoteba na majority keliba gokwana na kinje buno murayo bongo suma baka gakoreke igo
ukora banta bange tibatagetiye chiro ya matoke. Number 1 turaba amatoke. Number 2 mbabu ati mali mubago simeke. Number 3 talibi asara banarete. No na asa nyinge chi market yani chi banana collection center chiri chiaro si. Ase tayora atebenge yengo kolere ose yali kirabana. So bonekera bakurigeria Gusii ngima ase facility una chiri chiaro si. Bali korra bwansumunde bororo ase structures una chiri. Nere rosiri masige west. And nene sana millions of money chire dambu diororo. Asa yo abeire go for the last 5, 6, 7 years. Di turi maturi aro. So no tako ba saigoro ya matoke. They don't see the sense. Ngagente kenke bakonye. Because it means there was poor public participation. Na and there is need a leadership bona buna intwe kote na farm na nchonde ne chichiro. I can assure you kondo regular kentararu uzo entararu. I'll make sure Nyamache banyoro what they want.